Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ƀing, dah tơlơi ruă ruê, kiăng mơtă brơi kơ ană ƀuôn sang grăp hrơi mông, abih bang bruă ră anai. Mơ̆ng anai pơ anăp, mơ̆ng anai pơtlon ta thâo laih, pơ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kơ ta pô ră anai kiăng kơ răk rông kơ tơlơi hơdip, lĕ kơjăp kơ tơlơi hơdip kơ ta pô ră anai. Yua anŭn amăng tơlơi đaŏ, ră anai Yuan ñu ngă mơneč pơmă lu bruă. Ñu lĕ ñu mŭt, ama ih brơi ih mŭt tơpul ñu, anŭn tui ñu pơhiăp. Laih dơ̆ng kơnuk kơna tŭ ơm bit, laih wai lăng hiam klă yơh. Pơ tơdah ih mŭt hiư̆m pă, Cộng sản Việt Nam, ñu ƀu tŭ ơ ôh ih đaŏ kơ Ơi Adai. Ñu kiăng ih kơkuh pơpŭ kơkuh ñu sa čô ñu đôč, ƀu kiăng ih kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai ôh. Yua anŭn hrơi tơm brơi blan dih ih ƀuh laih, ayŏng adơi ƀuôn sang met wa, ñu ngă kơ ană tring ta. Hiư̆m pă, ba pơƀut, lĕ kĭ anăn ƀơi anăp ñu. Kơ tơlơi anai lĕ kiăng mŭt tơma pơ ñu. Tơdah sang ih ataih, ñu mơ̆n tŭ ih, mơ̆ng sang anŭn pơgiăng ih, ba anŭn pơ sang jơnum. Ih ƀuh yơh. Pơ tơdah ta lĕ ƀu hmâo đaŏ ôh hiư̆m pă ñu jing, ñu kiăng. Ñu tŭ wai mơ̆ ih. Ƀu djơ̆ ñu wai ih yua ih đaŏ ôh, ñu wai ta lĕ yua kơ ană mơnuih ta pô, ta lĕ jing pơphun pơlŏn, anŭn ñu wai ta. Pơ ñu lĕ yap ta lĕ mơnuih dân tộc thiểu số, ih kơ̆t ñu huĭ kơ ta. Ih ƀuh ñu huĭ ta lĕ jing pơphun pơlŏn. Anŭn met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, ƀing ih anăm huĭ ôh ih dŏ lŏn čar tơpơngư dih, brơi ƀing ih thâo hmâo tơlơi pơmĭn. Tơm hơdră hiăp, hiư̆m ƀơi găl hiăp lĕ kơ lĕ tơ ñu. Yua anŭn kah, ih dưi hơdip hăng tơ ñu. Tơdah ih ƀu hmâo tơlơi pơgăl, ƀu hmâo pơhiăp hăng ñu ôh. Ih ñu hmư̆ ñu lĕ ih mŭt. Nao mŭt kơ ñu ih mŭt tui, nao pơdih ih tui tơlơi anŭn kơnơ̆ng pơdjai ta pô đôč. Tơdah ih ƀu dưi pơhiăp ôh, ƀu dưi pơhrăm ôh, ƀu dưi pơdơ̆ng hăng tơ ñu ih tơbiă đuaĭ. Mơ̆ng anih anŭn. Nao pơ ƀơ̆ng anih pơkŏn. Anŭn sa kơjăp ih. Anŭn lu kơ ƀuh met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ hiư̆m pă, ñu lĕ, čang čê ta dŏ ƀing ñu ta tui ñu yơh. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn ta tui met wa, ta tui năng kơ tui mơ̆. Ih lĕ ih tui ñu. Samơ̆ ih tui ñu pơdip ih mơ̆. Ih tui ñu lĕ ñu mơ̆ pơdip ôh. Yuan, ih thâo laih. Yuan ngŏ Yuan yŭ, ñu mơsĕ sa luč. Ƀu hmâo phara sa mơta lŏ ôh. Samơ̆ Yuan ngŏ lĕ, ñu ƀơ̆ng lŏn, Yuan yŭ lĕ, ñu ƀơ̆ng mơnuih. Brơi ih thâo, dua tơ ñu, eo kŏ eo čŭ, ƀơ̆ng tơkuih sa luč. Đa lĕ ƀuh Yuan anai, ƀuh ƀing pô tơpul anai ñu thâo djru kơ mơi. Pôl anai ñu thâo leo lăng kơ ta, pơhrăm kơ ta, ƀu djơ̆ ñu pơhrăm ôh. Ñu pơhrăm lĕ, ñu hmâo hơdră ñu laih. Ih ƀuh yơh, ñu brơi, ñu hơdip hăng ană ƀuôn sang ta. Hlâo kơ anŭn mă thŭn 75 hiư̆m pă, ñu trŭn pơ ta tui kơ rơnŭk kâo anai kơ ƀuh. Anih Plei Rơbai huyện Phú Thiện. Phrâo anai ñu yap huyện Phú Thiện, ih ƀuh yơh. Hlâo dih Ia Sol kơ. Ră anai ñu ngă yap huyện Phú Thiện tơ yơh. Yua anŭn lu ñu plih hiư̆m pă ñu ngă anŭn lĕ ñu kiăng. Ñu brơi kăn sin sĭ kăn sin ih. Ñu brơi kăn sin ih, ñu ƀuh lĕ kơ lŏn ih. Ñu brơi ia tơpai ih, ñu ƀuh laih kơ dram gơnam ih mơ̆ng sang. Anŭn hơdră Yuan brơi ih thâo. Anŭn ană ƀuôn sang ta lĕ anăm hmư̆ kơ ñu yơh, ta đaŏ anŭn ta đaŏ Ơi Adai, kơnang kơ Ơi Adai. Samơ̆ tơlơi kơnang anŭn ƀu djơ̆ ôh met wa. Kơnang Ơi Adai, Ơi Adai, ƀu djơ̆ Ơi Adai kiăng ta kơnang pô mơnuih djai ôh, Ơi Adai ñu kiăng ta kơnang pô hơdip. Ơi Adai phŭn ñu kiăng ta kơnang. Ơi Adai lu lŏ Ơi Adai. Ơi Adai tui Yuan iâu trời ơi, ñu Ơi Adai mơ̆ ñu, Ơi Adai yang ñu. Ih ƀuh yơh. Ơi Adai phŭn tăm anăn Yêhôwa. Ta kơnang Ơi Adai anŭn. Ană Khua Yêsu, ană Ơi Adai Khua Yêsu Krist trŭn, Yêsu Krist trŭn ƀơi ala hiư̆m pă. Ñu ăt kơnang kơ Ama ñu mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Anăn Yêhôwa mơ̆n. Pơ ta hiư̆m pă lĕ, tơlơi đaŏ ta lĕ. Čang čê ta dŏ hăng Yuan, ta tui kơ Yuan. Hiư̆m pă Yuan dŏ hăng Yuan tui Yuan, Yuan brơi kơkuh rup trah kơkuh mơ̆, mơ̆ anai yơh. Yuan lĕ ih pơdjai mơnuih ih pơdjai mơ̆. Hiư̆m pă lĕ. Anai ñu, kiăng ta pơdjai kơ arăng. Ñu pơdjai kơ ta mơ̆. Tơdah ta kơkuh rup trah, laih anŭn, Ơi Adai hil kơ ta mơ̆, laih ñu hlâo dêh ñu pơdjai mơ̆ kơ ta. Yua anŭn ayŏng adơi, plei pla kơmơi ƀuh ruă ruê kơ ană ƀuôn sang ta lĕ. Kơƀah lu mơta kơ tơlơi kơƀah. Ƀu thâo nao pơhiăp. Anŭn tơña lĕ hiư̆m pă gih tŭ pơdŏng tơlơi pơhiăp tơ pĭn bruă či kiăng. Bruă tơlơi kiăng. Ƀu djơ̆ Mi, ƀu djơ̆ Prăng ôh djă tơlơi tui. Kiăng lĕ yua ta pô. Yua kơ kơmơi pơhiăp lu wơ̆t met wa. Ră anai ih ƀuh laih. Tŭ pơ Yuan dih tui kơ Yuan. Hiư̆m pă ƀuh yơh. Tŭ pơ Mi dih, tui pơ Mi pơkah pôl dih, pơkah pôl anai mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ. Tơdah ta rơbat sa jơlan. Nao sa anôk. Ƀu hmâo sui ôh lah, ayŏng adơi. Met wa. Anai hlơi ngă tơ anŭn. Ih ƀuh laih tơ anai. Yuan sel đôč. Pơ Mi dih Yuan mơ̆n pơčrôk lŏn ta. Lŏn ta pơngư tah pơ Yuan mơ̆n pơčrôk lŏn ta. Tơ mơi anai mơi dŏ tăng jŏng mơi ƀu thâo. Ƀuh mơguah pơngŏ hao, ƀuh tlam pơyŭ hao yơh mơi. Ih ƀuh yơh. Ƀu thâo nao bang ôh jing. Ta kơnang pô anai, pô anai lĕ pô dih ƀu hiam. Kơnang pô dih, pô anai lĕ ƀu hiam. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anai. Mơi pô anŭn arăng lĕ yua kơ ih tơpul, ƀing ih tơpul hlơi. Hiư̆m ta tơmŏt tơpul tơ anai lĕ. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo mơi thâo hơčâo Việt mơi thâo đôč kơ kơsor đôč. Tơlơi ur krao, tơlơi lŏn ala. Samơ̆ ră anai dơ̆ng mơ̆, hiư̆m pă, djai hơ ơi khua Việt mơi thâo kơ kơsor anŭn, hă anai lĕ lu črăn lŏn yơh tơbiă đĭ. Samơ̆ tơbiă anai hiư̆m pă, brơi ñu čă hơbĕ phŭn wĕ. Than kơ lu yơh, samơ̆ phŭn ta krao wĕ phŭn anŭn. Anai mơ̆ng ôh. Than hă anai dơ̆ng kiăng čơlah hơčâo ñu ĕp phŭn lŏng dơ̆ng. Hă anai, tŭ pơčar Mi, hă anai lu anai ayŏng adơi ta pơkŏn dơ̆ng. Tŭ ĕp phŭn lŏng dơ̆ng. Pơ bruă phŭn hơđăp anai yua kơ ta ƀu mă bruă phŭn hơđăp ta dơ̆ng ngă phŭn lŏng dơ̆ng lĕ. Anŭn tơlơi mơi kiăng tơña kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang, ƀing tŭ mă bruă anai. Ta gơ̆n kơ arăng bĕ. Anŭn tơlơi hlơi arăng. Anŭn kâo hmâo pơpih păng kâo pơtô ayŏng adơi plơi pla ta rŏ, ruai kơ mơi ruai nao, ruai rai kơ tơlơi anai. Đa lĕ ƀuh ta kơbang kơ Yuan, Yuan kơ thâo bruă, ta ƀu thâo yua bruă ôh. Pơ lĕ Yuan thâo bruă hlơi ñu bang, ñu bang Mi mơ̆n. Pơ ta ƀu thâo bruă anŭn hlơi ta bang. Ta bang kơ Mi chứ ta bang kơ Yuan ta. Yuan anai rŏh ta ayŏng adơi ah. Mi phŭn laih. Yuan rơbat lŏn anŭn, ta rơbat lŏn anŭn mơ̆n. Yuan hrăm hră, ta hrăm hră mơ̆n. Đa kơ hmư̆ rŏ ruai lĕ ƀu thâo hiăp ôh. Ta dŏ dŭm pluh thŭn hiư̆m pă hơpŏh tơlơi Mi ta ƀu thâo hiăp lơi. Đa lĕ thâo lah hiăp, hiăp tơlơi ƀuh ƀơ̆ng thâo. Hiăp mă bruă thâo, hiăp kơđi čar ƀu thâo. Anŭn yơh met wa. Hiư̆m pă arăng lĕ hiăp kơđi čar. Ƀơ̆ng huă kơđi čar hmâo phara tui ta hiăp ƀơ̆ng huă mơ̆n pă ta nao pă ta dŏ mơ̆n. Tui arăng tơña plơi pla ih, ih dŭm boh tỉnh ih, lăm sa huyện, lăm sa huyện dŭm boh xã. Anai yơh, lăm sa tỉnh dŭm boh huyện. Lăm sa boh trung ương dŭm boh kwar, anai yơh. Arăng tơña tơ anŭn hiư̆m pă ta ƀu thâo lĕ ôh lĕ. Laih dơ̆ng kơ akŏ mơnuih ană ƀôn sang dŭm rơbâo akŏ mơnuih. Kơnơ̆ng ta dăp tơ anŭn yơh. Ană ƀôn sang pô hlơi djă bruă. Ih ƀuh. Ƀiă kơ lĕ ană Jrai pê ta hă anai ñu hmâo quỹ lĕ yơh. Anŭn yơh ta hă anai ta dŏ hmâo rơkai kơjăp. Hă anai. Ƀing Yuan ñu hmâo quỹ, quỹ kơ ñu pô, pơgop kơ ñu pô đôč Yuan lah. Kơ ƀiă mơi ruă ruai kơ tơlơi pơdah, kơ tơlơi hơdră, kơ tơlơi ñu iâu Tổng Liên Hội. Hmâo dua črăn, črăn ta ka ƀu dŏ ngă ôh. Yua kơ ta ƀu hmâo tui sem ôh, kơnơ̆ng ta hmư̆ tơkơn kơ arăng kiăng ngă pơ kơ ta. Arăng hmâo ngă pơ kơ ta, tơdah ta hmâo nao, arăng ƀu thâo ngă pơ ta ôh, ta khŏm nao. Ƀu djơ̆ kiăng rơgơi ôh. Ta dŏ mă bruă, tui ta dŏ ayŏng adơi ta dŏ pơ Mi, ih ƀuh yơh, tui kơ mơi dŏ pơ Thái, lĕ ayŏng adơi dŏ pơ Mi dih. Mơ̆ng plơi pla dih arăng mơ̆ kơ dih. Ƀuh yơh, samơ̆ nao pơ kâo ƀuh kâo hŏk mơak mă ayŏng adơi hmâo tơlơi rơgơi. Mi yua thâo ngă tơlơi điện, ih ƀuh yơh. Ih dŏ plơi pla anai hmâo bằng đại học kah ih dưi ngă bruă công ty điện. Samơ̆ hiư̆m pă, ih nao pơ Mi anŭn, Mi pơhrăm ih rơgơi lah. Đa ngă bruă điện anai, đa mă ngă tlôn pơphao anai, đa tơlơi anŭn, ƀơi lŏn teh anai, Yuan lĕ ƀơi lŏn teh anŭn. Đa ŏk anai dih yơh. Anai yơh. Djăp yơh kơ ƀuh tơlơi rơgơi kơ ană mơnuih ta. Samơ̆ tui ĕp phŭn akha ta pô, tui ĕp kơnơ̆ng ta hrăm ƀơ̆ng kơ tlam đôč. Ană ƀôn sang tơ ur nao pin kiăng, pin kiăng, djai abih yơh, djai abih yơh. Ană ƀôn sang ta ƀu lĕ ôh, ñu dŏ plă tơngan kơnơ̆ng djai, đaŏ Ơi Adai kăn đaŏ Ơi Adai, đaŏ yang sat đôč yơh. Đaŏ kơ bruă kơnuk kơna brơi đôč. Tơdah ih ƀu đaŏ ñu krư̆ ñu tah piêng anai. Pơ ih hrăm tơlơi phiăn ñu thâo tơlơi phiăn dih. Kơnuk kơna Yuan ñu ƀu djơ̆ tơlơi phiăn ôh. Ñu mă ñu čăm piêng ih, ñu mă kiăng tơlơi pơmĭn ñu. Kiăng tơlơi mlŭk ñu, kiăng tơlơi mưč ñu, tơlơi ƀrưh ñu, ñu čăm piêng ta, ƀu yơh. Anŭn mơ̆n wă. Anŭn mông anai mơi bơni abih bang, hmâo mơnit mông mơi mrŏ ruai lu hloh dơ̆ng kơ tơlơi mthưr, grăp mông, ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Bơni ră ƀă anih tơƀăp lơi.